Ӕфсӕнвӕндаджы сӕрты хизгӕйӕ фӕндаггон змӕлды фӕткхалджытӕ ныр ивар фондз хатты фылдӕр фиддзысты. Административон кодексмӕ ахӕм ивддзинӕдтӕ бахӕссыныл Паддзахадон Думӕйы депутаттӕ схъӕлӕс кодтой фыццаг ӕркасты. Ивддзинӕдтӕ дзӕвгар сты. Зӕгъӕм, шлагбаумы иувӕрсты сырх светофорыл исчи хӕдтулгӕйӕ куы ахиза, уӕд шофыр фиддзӕн ивар. Ӕфсӕнвӕндаджы сӕрты ахизӕны цур светофор кӕд нӕй, фӕлӕ поезд, локомотив кӕнӕ дрезинӕ дардӕй дӕр кӕд зыны, уӕддӕр машинӕйы фӕндагыл цӕуыны бар нӕй. Поезд нырма дард у, зӕгъгӕ, йӕ хӕдтулгӕ уӕддӕр размӕ чи тӕра, уый та йӕ дзыппӕй 5000 сомы сисӕд. Закъоны ивддзинӕдтӕм гӕсгӕ ма ахӕм уагхӕлдтыты тыххӕй-иу шофыртӕн ӕртӕ мӕйӕ ӕхсӕз мӕймӕ онг ӕмгъуыдмӕ байсдзысты машинӕтыл цӕуынӕн бардӕттӕг гӕххӕттытӕ. Паддзахадон автоинспекцийы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ фӕндаггон фыдбылызты 95% аххосджын вӕййынц шофыртӕ сӕхӕдӕг. Арӕх фӕндаггон фыдбылызты ӕрцӕуынц зиантӕ дӕр.